pour mieux comprendre le bœuf musqué, peut-être faut-il d'abord rencontrer le glacier, comme un immense sarcophage contenant tous les passés. Et là, devant le majestueux, l'illuminé, le massif, l'immuable, l'olympique glacier. Devant ce fleuve de glace qui s'écoule à la vitesse du silence, accumulant sur nos têtes les épées du froid, le voici. Le voici, au pied des grandes orgues funéraires, enfermé de mutisme, comme en état de siège, harcelé de gélivure par le polaire. Le voici, l'énigmatique bœuf musqué. Et voici la neige. La neige montée sur ses grands chevaux. Neige volatile, fragile, légère, lumineuse, maigre neige, pourtant cinglante, tranchante, abrasive, qui sculpte lentement la molaire d'une empreinte pétrifiée, qui s'acharne contre la fleur déjà momifiée, qui se construit à elle-même des piédestals, qui tire à bout portant sur le moindre signe de vie. L'impitoyable neige qui serpente dans la caverne des crânes comme pour édifier le silence total autour du froid aux yeux. En dépit des mesures du vent qui s'arme de neige, l'inaltérable bœuf musqué, après avoir suivi, pas à pas, durant des millénaires, la lente retraite des glaciers, depuis le Wisconsin jusqu'aux îles les plus polaires, n'a pas trouvé d'autre refuge que ce haut lieu des calamités, au sud des glaces et au nord des neiges. Là, où tout un hiver prolongé n'a pas réussi, même en mai, à recouvrir tout à fait les herbes rares incarcérées dans le gel des mausolées. Et pour escaper le peu de vie qu'il leur reste à brouter dans le cloître étroit des survivances, tantôt ils brisent du sabot, les grands ongulés, la mince croûte de neige. Tantôt, se prenant pour des chèvres, ils grimpent la rocaille des collines jusque là où il y a moins d'herbe que de neige, suivis des veaux nouveau-nés, comme pour déjà leur enseigner l'austérité. Et les veaux brinque-ballants apprennent, entre deux tétés, à repérer parmi les escarpements dénudés, la moindre brindille à broutiller. Pour rejoindre, à peine, les deux bouts de la dernière extrémité. C'est alors que l'épiscopal glacier, sous les coups répétés du soleil de minuit, suscite un printemps qui arrive en été, rendant au soleil ce qu'il a dérobé à la nuit. De loin, il est de marbre. De près, il rigole dans ses barbes, coule dans les coulées, dégouline, larmoie, ruisselle, sillonne, ravine, cascade, bondissant, furibondissant. Pourquoi on l'a nommé
le glacier rigola. Et c'est bien malgré lui que l'intarissable glacier libère une eau accumulée dans un autrefois incalculable, autorisant, par le fait même, la dissidence minuscule du pavot insulaire, qui met en cause l'éternité des murailles par sa seule présence acrobate. Le lichen lui-même. Autant le lichen rosacier que le lichen lapidaire, le lichen sous toutes ses formes s'emploie depuis bientôt toujours à recycler en humus, patiemment, tout ce qui lui tombe sous la dent. Et, parmi les lichens immensément acharnés à désintégrer la pierre fondamentale, l'Erésimum irréductible doit compter sur le soleil de plusieurs étés pour ne fleurir qu'une seule fois. Puis abandonne au silence acharné le fragile vitrail de son squelette. Parmi tant et tant de cadavres sacrifiés chaque hiver à la voracité boréale. Et c'est là, justement, que la saxifrage attentive emprunte aux morts de froid, de faim ou de loup les plis de sa robe pourprée, pour que la vie ne soit pas sans lendemain. Le peu qu'il reste d'avenir avant le prochain hiver n'a plus un soleil à perdre pour inventer les saveurs qui justifient l'incroyable tire-d'aile des migrations. Tout se passe comme si tous les ailleurs de la Terre n'avaient rien de mieux à proposer. Et toutes sortes de vies viennent ici déposer au nord des boussoles les œufs et les pollens de tous les avenirs. Tel le canard éder qui confie à ses moirures cardinales le soin de camoufler ses intentions ovipares. Tel aussi le labbe à longue queue qui pratique le vol hélicoptère, dilapidant des milliers de coups d'ailes pour rien de plus qu'une chenille poilue. Et pendant que le temps précieux s'empresse dans les fleurs et se précipite dans les oiseaux, pour ne pas être en reste, le bœuf musqué rentre en mue comme au couvent, semant sa robe d'hiver à l'été des quatre vents. Comme un oreiller qui se déplume, comme un tricot qui se délaine, comme une femelle éder qui se dépouille de son duvet pour garnir l'édredon de son nid, comme un orme solitaire dans un automne de Marc-Aurèle Fortin. Comme un poisson volant dans un mariage de Dallaire.
comme un bœuf musqué dans une gravure de Nanogak. Voilà pourquoi on l'a nommé le Pouilleux, le Barbu, l'Hirsute, le Moustachu, le Laineux. En un mot, l'Oumigmag. Voilà pourquoi on l'a nommé la Vallée Laineuse. Et c'est alors que pour un peu de soleil sur autant de glaciers, commence à toute allure l'occupation des terres par les herbes et des herbes par les herbivores. Comme des paysans à la conquête des pays, petit à petit, tête baissée, les bœufs musqués s'emploient sans répit à engranger le soleil de minuit pour affronter la prochaine nuit polaire. Parfois, opiniâtrement, ils s'entêtent à brouter le sable du désert, là où il n'y a pas la moindre végétation. Sauf le maigre saule polaire, qui ne peut compter que sur le mince goutte-à-goutte enfermé dans plus de 800 mètres de pergélisol, pour aussi peu que survivre à peine. Et pourtant, il n'émigre pas l'arbre quatre fois centenaire. Pas plus que le bœuf musqué lui-même, obstinément, qui talonne le désastre dans les replis incultes du glacier. D'autres herbes, plus clémentes, ne lui venant pas à l'esprit. Mais plus souvent qu'autrement, il préfère les herbages qui parviennent à s'établir dans les eaux de fonte du glacier. Là où la courtoise, la soyeuse, la cotonneuse, la marécageuse, l'inaigrette à quatre épingles se multiplient, se répand, se répète, prolifère, comme si la vallée était en mal de neige. Et tandis que le bœuf musqué, à belles dents, s'applique à faire provision d'été en attendant l'hiver, un bébé labe par-ci, un renard par-là, un veau par ailleurs, réclament assidûment leur quote-part de la parcimonie. Mal dissimulé parmi les buttes fleuries, le bébé labe signale sa présence fragile aux chassés-croisés des chasseurs de chenilles. Au risque d'alerter le renard vagabond en quête d'une proie facile à dérober aux vigilances à longue queue. De son côté, à grands cris affamés, un veau nouveau-né, de l'une à l'autre, réclame une laiteuse qui n'a pas l'air de l'entendre. Thank you.
Mais dans ces temps bucoliques des naissances et des laitances, les périls à longues moustaches menacent les oisillons sans défense, plus ou moins bien protégés par la tire d'ailes des stridences. Après deux bonnes heures de broutage assidu, les moissonneuses, infatigables, s'installent confortablement dans l'immense paresse apparente des ruminations pour procéder à l'ensilage des récoltes. Et même quand elles finissent par s'écrouler dans le sommeil, en vérité, la meule des molaires et la panse des fermentations ne cessent de fonctionner. À croire que, dans leur lente vie herbivore, il n'y a de place que pour ces lourdes tâches sans gloire, de ruminer sur deux oreilles ou de brouter sans lever les yeux. Mais quand l'été est à son comble, à l'occasion, rarement en vérité, les bœufs musqués se laissent distraire de l'urgence de pâturer. Et sans la moindre pudeur, d'un seul coup, ils défroquent de leur majesté pour rien de plus que batifoler. Cependant, la femelle Eider, un peu guindée, suivie de ce qu'elle a sauvegardé de sa couvée, déambule sans tourner la tête, dédaignant une marmaille qui se chamaille. Ignorant les enfantillages d'une jeune femelle, en passant, qui s'amuse à jouer au drapeau, comme dans le temps où nous n'étions que garnement. Thank you.
depuis bien avant la naissance des cornes où s'amorcent les belligérances, les veaux s'affrontent sans malveillance, se prenant pour des guerriers, comme tous les enfants de la terre. Et comme si la biologie, tout compte fait, n'avait rien de mieux à leur offrir pour jouer que la guerre. L'été dans toutes ses magnificences, l'été a-t-il encore quelque chose à proposer quand, à la mi-août, déjà, tombe la neige? À moins qu'il ne se hâte, le bœuf musqué trouvera-t-il le temps de naître dans sa descendance quand la prison d'un verglas prématuré empêche subitement le vulpin d'essaimer? Dès le lendemain, cependant, la neige, ayant cherché refuge dans les sommets, laisse encore un mince sursis au bœuf musqué. Et à la driasse encore infante, qui ne soupçonne pas que ses jours sont comptés et que bientôt elle ne sera plus que celle de l'an dernier. À grands coups de soleil de minuit, les sèves s'empressent, tout autant dans les cornes que dans les fleurs, dépouillant de leur auréole couventine les driasses à peine nubiles, les torsadant jusqu'à les dresser en quenouilles. Et elles n'ont plus, en mal de charmer, les driasses en folie d'autres soucis, semble-t-il, que de changer de coiffure. Comme si toute la suite du monde dépendait uniquement de leur chignon. C'est alors que de driasses en bœuf musqué débute sur toute la vallée le grand ballet des courtoisies.
chaque mâle courtisan, de l'une à l'autre, galamment, dans le peu de temps qu'il reste à la saison pour s'accomplir, s'affaire, sans relâche, dans toutes les directions, faisant des milliers d'avances autour de la totale femelle indifférence. Tandis que les dryas, hérissés, proposent à tous les regards la hure la plus délurée. Jusqu'à se prendre comme par surprise pour la hurluberlu des marquises. Et pour les mêmes raisons de sève folichonne, les mâles en vadrouille de leurs naseaux débridés flairent à toutes les enseignes les messages affolants de la fleur de peau. Délaissant les avances courtoises, les mâles timides, insensiblement, se transforment en mâles intentionnés, harcelants, pressants, talonnant toutes les femelles environnantes. D'un peu partout, les grands mâles prétendants, tenus à l'écart des courtoisies, pour l'instant, attendent impatiemment le moment propice. Cependant que la saison furibonde dans les bêtes, dans les fleurs, dans les fruits, et jusque dans la solitaire Lesquerella qui cherche à attendrir le désertique et à surpasser, si possible, en rosace, les basiliques. C'est alors, sans plus attendre, fatalement, que le plus que temps s'empare des grands mâles belliqueux, majestueusement, qui se portent à la rencontre de tous les boucliers pour bien établir les suprématies. Drapé dans la superbe intolérance de ses laines, chaque guerrier s'avance vers tous les autres. Toisant les toisons, hérissant les crinières, brandissant les cornes,
relevant les défis. Pour chacun, estimer l'autre à sa valeur. Le dominant proclamant sa domination. Le solitaire exaspéré de solitude. Le prétendant soulevant ses prétentions. Sans pour autant, ni l'un ni l'autre, pour l'instant, se résoudre à entamer sérieusement les hostilités. Comme deux mages majestueux, dans leurs attitudes symétriques et réciproques, ils amorcent un immense tête-à-tête. Et pour échapper, peut-être, enfin, aux fatalités saisonnières, longuement, ils échangent des idées vieilles comme le monde, pour éviter aux cornes, si possible, les cornouailles, pour écarter les fronts, peut-être, des confrontations. Comme si le fer pouvait ne pas croiser le fer. Comme s'il se trouvait quelque part les tables d'une autre loi. Arrive le jour où un dernier soleil de minuit frôle les horizons, au début d'une prochaine longue nuit polaire, déjà qui menace les fécondations. À l'encolure des ruisseaux, plus inquiétante que la neige, bientôt s'installe la glace, goutte à goutte, qui remise le froid dans ses verrières. Mais tous les moyens sont bons, même les fleurs, pour résister encore un jour à l'impitoyable envahisseur. Et toute vie recroquevillée, chacune à sa manière, féconde le déclin des lumières. Même les plus tardives, frileuses et saxifrages, à l'épaule du granit, dérobent un ultime soleil.
sans plus attendre, de mille façons. L'hiver s'acharne à réduire au silence le plus boréal, le glacier tout entier, hier encore rigolant, qu'il colmate de ses neigeries. Et c'est dans ce temps-là, parmi l'échiloché, l'échiffé, l'échevelé, l'écervelé des linaigrettes en déroute, que la harde paresseuse bucolise les dernières brindilles de l'été. Surveillée de près par le mâle dominant, qui s'emploie à rassembler autour de ses assiduités les femelles obscures qui ne cessent d'ignorer ostensiblement le branle-bas du désir chevaleresque qui l'anime de fond en comble. Et durant des jours et des jours, le même mâle infatigable harcèle toutes les bonnes fortunes qui se proposent à lui, pour ne réussir que quelques saillies évasives à la barbe même du solitaire. À la barbe du solitaire, droit devant lui, qui ronge son frein à l'infini. Et tout autour de la harde, de plus en plus disponible, le grand mâle malveillant affirme à grands pas ses seigneuries. Ne tolérant dans ses alentours ni femelle incartade, ni ambition dauphine, ni prétention solitaire, comme pour dissuader toute convoitise. C'est alors, et c'est en ce temps-là, que le chef de harde, imbu de ses privilèges, tourne autour de la femelle en chaleur, exaspérant les solitaires, et la couvre de sa laine. Ne dirait-on pas deux pierres énormes et maladroites qui cherche à s'imbriquer au début d'un temple. Alors, c'est alors que le solitaire surgit de ses exploits anciens, brandissant ses blessures comme autant de médailles, pour enfin se dépouiller de sa solitude. Et il s'approche, au plus près, de la harde revendiquée. Pour lors, le taureau renonce à ce temple qu'il édifiait sur le dos femelle des fécondations pour faire face à toute rivalité. Pieds et poings liés par la même biologie rancunière. Des quatre sabots, chacun prépare sa guerre. Et par tous les moyens, il convoque les alouettes de la colère, réclamant chacun pour soi et sans partage tout le royaume. C'est alors
que chacun s'avance dans son destin. À pas compter, sans malveillance ni ruse, sans alliance ni frayeur, ni la moindre hésitation. La bataille est étrange et prodigieuse. Et le bel attelage des fureurs et les éperons de l'épouvante et les naseaux fulminants se jettent à corps perdu dans le furibond tête-à-tête. Et on dirait qu'il n'a aucune raison de cesser jamais l'invraisemblable affrontement entre ces deux grands prêtres de la véhémence. Dans le gond sourd des alarmes, tantôt l'un, tantôt l'autre, entend retentir le bout de force. Et le vaincu détache son crâne dévasté de l'enclume irréversible, et il ne voit plus rien venir par le Judas des cornes obstinées. Voici que le vainqueur n'abuse pas de la victoire. Et il reconduit son rival jusque là où les herbes n'ont plus saveur de royaume, jusque là où tout l'avenir est saccagé
à tout jamais. Et voici que le vainqueur rassemble autour de sa victoire toutes les allégeances. Car les pays ne demandent qu'à être fécondés par le plus bel étalon du troupeau. Que toute chose soit vaine, sauf la victoire, nous le savions déjà mieux que personne. Et sans attendre le lendemain d'un dernier jour sans nuit, la neige, impatiente, restaure tout l'hiver des fatalités, autorisant encore un peu de temps, la victoire sans merci, à prendre la forme désirable du pistil. Et le beau troupeau de la victoire, lourdement, patiemment, retourne à son obscure préhistoire, ayant une fois de plus démontré la régence des cornes et la barbarie des boucliers, depuis la nuit des temps jusqu'à la guerre des étoiles, qui se disputent inlassablement les royaumes.